Bon dia, bon djamars na nos Minister di Asuntonan Economico, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel, Minister Geoffrey Wever, na nos miembronan di prensa den sala, na pueblo di Aruba y na un y tur den sintonia hunto cu nos. Bon bini den nos conferencia di prensa di Gobierno pa awe djamars 11 di october pa aña 2022. Nos ta cla pa inicia y nos ta bay pasa palabra mesora pa Minister Wever, cu awe ta bay elabora ariba e topico di prijs di gasolin. Bon dia, Minister Wever, bon bini. Adelante cu tur informacionnan pa e pueblo di Aruba. Bon dia, Sandra, bon dia, miembronan di prensa, bon dia tur ciudadano cu ta siguiendo nos awe mainta. Feliz mainta. Ya manera custumber caba, tur luna nos ta anuncia e prijs nobo pa e proximo periodo. E prijs di gasolin e biaha aki ta bay baha cu 13.1 cent, hibando e prijs asina na 2 florin cu 55 cent pa liter, cu ta un reduccion di 4.9%. Locual ta diesel ta bay baha cu 10.5%, hibando e prijs na 2 florin cu 59 cent, cu ta representa un reduccion di 3.9%. Nos ta wak dus esaki ta bay entrante mañan, e ta drenta na vigor. Prijsnan ya, di gasolin cu diesel a bolbe baha. Nos ta mira si cu e desaroyo internacional demostra caba cu e periodo nos dilanti posiblemente e ta bay subi atrobe, ta subiendo caba. Baril di petroleo awe ta na 90 dollar pa baril. Recientemente OPEC a anuncia cu ta bay reduci e produccion di petroleo cu mas o menos 2 miyon baril di petroleo pa dia, cu tambe a, ya, a incrementa e prijs caba y ta hisando e prijs di mercado internacional, pero pa e periodo venidero, proximo 4 siman, e prijs lo reduci ora cu e 3.1 cent y 10.5 cent pa respectivamente gasolin y diesel. Mi tata kier comparti esaki cu e comunidad di Aruba awe. Nos ta cu ya, e cifranan ta bayendo mas miho, pero ya nos sa kico e vooruitzichtennan tambe ta y ya, e manera semper mi a menciona, sa cu nan ta desaroyo internacional cu nos como pais cu ta importa tur e productonan cu ta deriva di HFO ta wordo confronta cu ne. Mi kier remarca tambe un rato cu mañan mi ta haciendo un biahe di trabou pa Surinam, tin un conferencia na ECLAC di Nacionnan Uni pa Caribe y Latinoamerica, caminda cu ya tin 2 dia di reunion riba agenda poni, caminda cu ta bay discuti e establecimento di ya, un Economic Resilience Fund, dus un fondo pa paisnan di Caribe y Latinoamerica pa absorba ya, external shocks, manera por ehempel COVID. E topiconan di agenda ta mas tanto pa con Caribe y Latinoamerica por bira mas resiliente, con nan por defende nan mes mas miho y prepara pa shocks externo. Mayoria di paisnan den region tin mesun complicacion cu nos tin, importando asina hopi producto y awor confronta cu desaroyo internacional sin cu bo ta bo por controla esey, y pa motibo ey a dicidi di pone riba agenda e the establishment of a Caribbean Resilience Fund, cual mi ta kere ta un topico hopi interesante, y motibo principal di biahe ey pa por papia hunto cu partners den Caribe y Latinoamerica con nos por yega na establece un fondo asina cu por yuda nos absorba future shocks. Manera nos sa, ora e pandemia a dal Aruba y mundo henter, nos a cu nos no tin un sistema pa absorba e tipo di efectonan externo. 30 aña pasa nos no a cuminsa cu un programa di spaar pa ora cu algo asina sucede nos ta bon prepara, y mi a menciona na varios ocasion di cual nos mester preveni ta cu nos ripiti erornan ey, y pa ta necesario pa nos sigui papia riba maneranan con nos por preveni cu den futuro nos pais ta pasa den momentonan dificil. Y pa, por ehempel, e establecimento di un fondo asina hunto cu otro paisnan den region ta algo cu kier un bon iniciativa, y como Aruba nos kier participa na dialogo, nos kier participa den negociacion pa con Aruba tambe por beneficia y participa di un fondo asina. E biahe ey tambe ta dus diaranson ta sali y bin back diasabra, y ta un di topiconan. Otro topico ta asina yama Achieving the SDGs in the Caribbean. Esey ta Sustainable Development Goals nan. Como Minister di Desaroyo Sostenibel, mi ta responsabel pa implementacion y promove e SDGs na Aruba. I p'esei e agenda aki ta duna tambe kontenido na esei i ta duna mi e motibu pa partisipá ora 2 dia durante e konferensia aki. Esaki eigenlijk ta e informashon ku mi ta kier kompartí ku miembronan di prensa awe mainta, i si tin kualke pregunta, mi ta liber pa kontestá. Danki, Minister Geoffrey Wever, pa e informashon kompartí awe mainta. Nos ta bai pasa pa e pregunta di nos miembronan di prensa den sala. Señor Giovanni Lane no tin pregunta. Nos ta kontinuá ku señor Hilario Donker, di Hits 100 FM. Laga nos mira si señor Hilario Donker tin pregunta. Si señor Hilario Donker tin pregunta, si por pasa na e mikrófono, pa aki nos por presentá e promé pregunta nan awe mainta aserka di e tópiko ku a keda presentá pa Minister Geoffrey Wever. Bon dia, minister. Bon dia. E Caribbean Resilience Funds, e yama? E ta yama, e ta yama Caribbean Resilience Fund. Funds, ok. Oh, pa loke ta esaki, lo tin e promé reunion djarason, si mi a komprendé bon, na Surinam. Si? Korekto. Si. Awor, kiko ta, si, mi sa, mi sa, mi sa. Ok, ba, kiko ta intenshon pa e riba e dia ei kaba tuma un desishon di e tópiko òf intenshon ta pa reuní diferente biaha riba e mesun tópiko pa na final yega na un desishon? No, mi ta kere esaki ta e setting ta kaminda, dus diferente paisnan di region ta bai bin huntu, ta bai bin diferente ekspertonan, ta bai tin diferente personanan di akademia, anto e diskushon ta bai wòrdu, manera ta bisa, getable einan, ta bai tin un round table pa e paisnan partisipá i kaminda ta bai diskutí e posibilidat pa krea un fondo asina. E ta dus e promé, ban yama e promé inisiativa, i esei awor aki ta bai wòrdu diskutí durante e seshon aki i naturalmente mester tin su preparashon debido, partisipashon di kada pais lo rekerí tambe ku mester bai bèk, por ehèmpel, den kaso aki Konseho di Minister, kisas bo mester bai Parlamento, si bo tin aloká fondo, etcetera. Dus e setup, e struktura no ta konosí, esei hustamente ta e propósito di partisipashon na e konferensia aki pa skucha kiko ta wòrdu proponí i kon ECLAC den e situashon aki, dus e organisashon di Nashonnan Uní, ta premirá e fondo aki pa funshoná, bou di ki kondishon, etcetera. Esei ta na momento aki pa mi ainda no ta duidelijk. Esei ta e propósito di e reunion. Kiko, ja, kisas esei no determiná esei, pero mi ta puntra toch. Tin kan mi asina, tin un bista ki dia òf pa ki tempu ku yega na un desishon? No, mi no por kontestá e pregunta. No, Mi no ta, e time frame no ta establesé. Ta pone riba agenda i durante e seshon ei nos lo haya e informashon pa ora mi bin bèk lo mi por duna mas informashon kompleto. Toch, si, toch un ehèmpel práktiko. Awor di minister a menshoná kaba OPEC. OPEC a disidí di baha e kantidat di produkshon di petróleo di merkado internashonal pa asina tin influensia riba e preis. E preis subi di pa petróleo. Awor, si suponé ku e fondo ei bira realidat ku minister papia di dje, ki efekto esei lo por tin? Ke men si e paisnan ku ta produsí petróleo mes a tuma un paso pa e preis subi, ki efekto esei por tin si bo tin e fondo aki di realisá kaba, kan pone asina? Ja, e ta manera menshoná, kon e fondo ei ta wòrdu proponé na momento ei no a wòrdu divulgá. Dus hopi di esei mi no por bisa, pero mi ta kere tin desaroyo internashonal ku nos no tin kontrol di dje, pero nos tin ku kòrda tambe, ora bo ta pará bo so komo un pais di 100 mil persona, bo ta muchu mas suak si bo ta uní, por ehèmpel, den region. Si, por ehèmpel, nos ta uní den region i nos tin akseso na un struktura internashonal ku un bo ta haya un manera bisa un seat at the table mas importante i mi ta kere forma ei bo por logra mas dor di por ta kumpra volúmennan mas grandi òf dor di por hiba negosiashon riba un nivel diferente i vooral dor ku e konferensia aki ta un konferensia di, ja, di Nashonnan Uní, dus bo tin full un otro, ban pone, un entrada den e tipo di kombersashon aki riba nivel internashonal ku ora komo pais chikitu bo ta bati na porta di, ja, di kompanianan òf paisnan grandi. Ja, minister, último pregunta. Mi sa ku tin free enterprise aki na Aruba, pero tumando na kuenta ku e prijs di gasolin ta bai baha 2 luna tras di otro, minister tin un bista si esaki lo por tin efekto riba e prijs ku komersiante ta ofresé na e konsumidó, si prijs baha òf keda meskos? Por ehèmpel, den gasolin, si nos wak na yüli prijs a spike i awor aki nos tin ku e redukshon aki, nos ta na 80 cent menos ku tabata na yüli pa kada liter di gasolin. Dus un diferensia basta grandi. I ja, toevallig 27 di sèptèmber sali e loke yama CPI, CBS a publiká CPI i nan bo ta wak ku dan esei ta basá riba nan ta monitor mas o ménos 430 produkto tur luna pa wak kon nan ta subi den prijs pa asina yega na inflashon, ban pone pa luna kompará ku e aña anterior. Anto 27 di sèptèmber nan a publiká esun di ougùstùs, esei ta 7.7% kompará ku ougùstùs di aña anterior, basá riba un lista di diferente produkto, 430 segun 420 produkto, entre otro tambe e gasolin i prijs di awa koriente. I ja, por hay'é segun ta available online, pero por ehèmpel, ora bo wak e lista di produkto, bo ta wak ku even kijken, por ehèmpel, lokual ta gasolin, ta 1.53% di 7.7. Dus den luna ainda gasolin ta hopi haltu kompará ku aña anterior. Dus bo lo bai wak un redukshon di inflashon, por ehèmpel, over di luna venidero, basá riba sifra aki. Pero esei naturalmente tambe ta suppose di wòrdu reflehá back den prijs di komersiantenan. Awo komersiantenan ta ahustá nan prijs pasobra gasolin ta baha i subi, no tur ora ta sosodé. Dank je. Dank je, señor. Danki, Minister Wever, pa tur kontestanan. Nos tin un último pregunta den sala. Adelante, señor Espinosa, ku e último pregunta pa Minister Geoffrey Wever. Minister Wever, siman pasá tabatin algun ke otro relashoná ku e situashon na Post. Minister a keda di duna un kontesta promé ku e fin di siman, luna habri, aparentemente no a tende muchu, segun lokual nos por a komprondé di trahadónan. Tin algun update riba e situashon i si por reina pas laboral na Post? Si, nos ta, ja, e konferensia di prensa aki no ta pa papia over di Post, pero mi por konta un tiki, nos ta na mesa di negosiashon ainda, nos ta den kontakto kontinuo ku sindikato i ku mediador di gobièrnu, tambe internamente, lokual ta direktiva di Post, Raad van Commissarissen i representante di shareholder, ku den kaso aki ta mi persona, ta den kontakto kontinuamente, hasiendo e último kálkulonan i e intenshon ta ku segun proyekshon ku awe nos lo por manda un punto di bista ku mester wòrdu kargá dor di direktie i Raad van Commissarissen di Post. Dus e ta den full swing i mi ke pa m'a primintí ayera señora Magali Brito ku pa awe nos lo tin ayera e kalkulashonnan a drenta i awe durante dia mester dialogá ku tantu direktie komo Raad van Commissarissen pa wak kiko ta e espasio finansiero, pero ja, e realidat di Post Aruba NV finansieramente no ta bon. Ya un problema ku ta akumulá di aña, tin un pèrdida akumulá di 52 mion florin. Kada aña gobièrnu ta kontribuí mas o ménos 4 mion florin komo di begroting pa komo capital injectie den Post pa mantené e operashon live. Tin diferente ja, problemanan struktural ku mester wòrdu resolvé durante e periodo di gobernashon aki i nos ta trahando riba esei. Por ehèmpel, hopi di tarifanan tin aña sin subi, dus e entradanan di Post tampoko no ta ban pone di tempu aki mas. Asina tin diferente otro aspektonan ku mester wòrdu remodelá kompletamente i nos a haya kaba un promé doorlichting a tuma lugá dor di PwC Hulanda, e no ta kla ainda, pero ta den draft si prepará i esei mes lo forma e base pa nos por kontinuá ku e reorganisatie, pero un kos ta sigur, nos no por laga Post kontinuá den e situashon ku ta na e momento aki. CFT tambe remarká ku nos mester, ja, nos a diskushon over di redukshon di gastu, etc. I ku tambe un kaminda ku nos tin ku bai sinta pensa kon nos bai restrukturá e empresa estatal aki. I awor aki ku nos tin e promé draft di doorlichtingsrapport, nos tin tools nan nesesario pa por hasi esei. I lokual ta e situashon ku empleadonan na e momento aki nos ta buska pa trese trankilidat. I nos a hasi diferente ya sondeo interno pa nos por hustifiká e desishon ku ta bai wòrdu tumá dor di pòst tambe. Minister, kedando riba e tema di CFT, bia pasá a remarká ku CFT hopi bia ta hasili difísil pa asina aki por trese alivio òf kualkier parti di lokual ta e apsorbé akseins òf numa ròp. Bo ta mira ku den siguiente lunanan CFT lo ta mas relahá òf kisas mas duna mas espasio na algu asina aki? No, mi no ta wak ku esei lo kambia. Mi no ta wak ku CFT lo kambia su postura di, por ehèmpel, permití nos pa redusí atrobe loonbelasting òf otro impuestonan pa asina por apsorbá e parti ei. Mi ta mi ta referí bèk na lokual a sosodé ku e redukshon di loonbelasting den pandemia, ku te ku awe CFT no ta di akuerdo ku e redukshon ei apesar ku e e intenshon tabata pa mehorá e poder di kompra pa hendenan tin tiki mas plaka pa por gasta, lokual ta toolsnan ku ku paisnan sa tuma ora bo tin e espasio finansiero pa hasi esei. I CFT ta di opinion ku esei no ta un desishon prudente i ya kontinuamente ta pidi gobièrnu pa revoká e desishon ei òf pa buska otro maneranan pa kompensá e diesinku mion di pèrdida di entrada di pais Aruba. Minister, ta tin un dilema tambe ultimo riba lokual ta komersiantenan uní over e shete, si ta shete punto sinku. No sa si minister a sigui diskushon aki. Mi no a wak e kalkulashonnan, mi no a wak e kalkulashonnan ainda ku ku Berata ayera nan a konta mi, mi no a haya chèns ainda pa bai den detaye di esei. Pero pronto nos lo por kombersá mas ekstenso riba riba e parti ei. Mi ta kere ku ta importante pa den e diskushon ei trese tur kos den bon den konteksto. Anto e e i wak tambe evaluá e alternativanan, no? Den sentido ku ora ku ta ta trese di e forma ei mester kòrda tambe ku e e motibu pa e shift tabata tambe pa via di impakto di inflashon. Dus esei ta kosnan ku ku mi ta kere den e próksimo siman nos dilanti nos lo por papia mas amplio over di esei. Pero awe lamentablemente mi tin ku kontinuá pa bai ministerraad. Pero esei ta trobe e e e e kombersashonnan ei, e e krítika ei nos ta skucha tur i mi ta kere mester pone nan den den konteksto. I e e realidat ta ora ku bo ta bo ta kobra, ban pone e sistema di BBO ta bisa bo en bèrdat ku e ta BBO riba bo faktura, pero tambe BBO riba e BBO mes. Esei semper tabata parti di e struktura di di BBO. Dus no ta solamente loke si bo a fakturá shen florin, pero tambe riba e e belasting ku bo a risibí, tambe bo tin ku paga BBO riba dje. Esei ta e sistematika di dje ku eigenlijk komersio ta gustumá kuné, no sa di dje kaba pasobra bo ta pag'é riba lokual bo ta risibí komo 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 empresario. Dus den e sentido ei no lo bin kambio adishonal. Pero mi ta kere ku esaki ta un tópiko ku nos mester papia kuné riba dje na un otro okashon mas profundo pasobra ta kere e setting aki ta pone muchu limitá i e tópiko aki ta rekerí mas tempo pa dialoga riba tur e puntonan cu ta cu ta relevante pa por a yega tambe na e decision pa bisa no ta bay aumenta BBO cu 1%, kico ta e motibo. Manera mi a menciona awor e bo tin cu tene den consideracion e diferencia di impacto riba inflacion, e diferencia ta hopi grandi, anto eseinan ta conan cu bo tin cu weeg af tambe, anto en berdad esaki lo tin su critica y mi a bisa mi a bisa e comercio tambe cu Mi ta comprende cu lo tin critica riba esaki, pero bou di e circunstancianan cu nos tin, e tawata, en todo caso den mi concepto, e miho decision y un decision prudente. Anto, cu e tin critica si, preferibelmente nos tampoco lo no a aumenta BBO. Dus esey ta, eynan nos ta, nos ta share e pensamento, pero tin diferente argumentonan cu bo mester tuma den consideracion y nos locual nos mester evita ta enfoca solamente riba un punto, Nan ta keda ripití esei so miéntras ku tin diferente otro argumento ku tambe ta válido den e diskushon aki. Danki, Minister. Danki, señor Espinosa. Danki, Minister Wever, pa tur e kontestanan. Asina aki tambe nos yega na e parti final di nos konferensia di prensa di Gobièrnu. Nos ta gradisí Minister Wever pa tur informashonnan kompartí awe mainta. Nos ta gradisí nos miembronan di prensa den sala, pueblo di Aruba i deseando henter e pueblo un bon djamars bendishoná. Masha masha danki, te den un próksimo oportunidat.